Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 24 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima in donn detay lo bann diferan proze anba son minister ki Prezidan Faure ti anonse dan son ladres lo Leta Lanasyon. En komite pour met lord e kontrol lo bann aktivite ilegal lo lans in konmans zot travay dan en premye rankont. Minis Touris i zwenn General Manager bann gran lotel e reprezantan bann etidyan ki'n termin zot letid Liniversite Shannon pour donn sipor sa bann etidyan pour ed zot progrese dan zot karyer. UNISSE i lans en National Academic Olympiad pour ankouraz etidyan segonder ki doue akademikman fer konpetisyon antre zot. E lo kote enternasyonal, i annan plis lafreyer ki lepidemi viris korona i kapab propaz fasilman sorti kot en dimoun pour al kot en lot dan plizyer parti lemonn. Nou al lo bann detay aprezan. Laplipar proze ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe travay lo la sa lannen i ekspekte ganny finanse atraver led eksteryer, ki vedir ki sa bann larzan pa neseserman bezwen sorti dan bidze nasyonal. Se Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ki'n dir sa letan i ti pe donn detay lo bann diferan proze anba son minister ki Prezidan Danny Faure in anonse letan i ti pe fer son ladres lo Leta Lanasyon Zedi pase. Minis Cosgrow in dir ki apard finansman eksteryer, laplipar sa bann proze i osi enkli zis met an plas polisi ek lalwa ki pa vin avek kou lenvestisman. Pandan son ladres lo Leta Lanasyon, Prezidan Danny Faure ti mansyonn en lalis proze ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima pe travay lo la. Sa bann proze i kouver depi sanzman klima, zestyon salte e zestyon lenerzi. Bokou sa bann proze, i annan en bon pe ki annan eleman bidzeter avek. Larestan i bann mezir ki nou pe met an plas, i bann polisi ki nou pe met an plas ki pa neseserman bezwen finansman li menm sorti dan bidze. I annan bann ki pour bann PPP, i annan bann ki bann private investment. Pa bliye osi nou pti bout kontribisyon ki nou osi konman en pei nou bezwen met dan nou bann proze. Parmi sa bann proze, i enkli bann ki pou ede redwir lerozyon lakot. La zot in idantifye Beau Vallon, Anse Kerlan, Anse La Blague, North East Point e Au Cap konman bann landrwa priyorite ki zot pou konmans avek, e Lazans Franse pour Devlopman in deza fer en don 5 milyon ero pour fer li. I osi annan lenplimantasyon plan zestyon lakot. Nou annan nou bann proze ki'n fini ganny kalkile, fini annan son design, be zis finansman ki nou pe espere. Coastal Management Plan ki ti ganny fer ansanm avek World Bank, li ti ganny lanse lannen pase, be en ta bann proze ladan, son lenplimantasyon i kout en bon pe. I over 15 million US dollars. E tousala nou pou bezwen sa bann external financing. In osi annan serten proze lo zestyon salte ki pou konmanse sa lannen. Resiklaz bann boutey an ver i ekspekte konmanse an Mars ou Avril. Bann bin spesifik pour triyaz salte i sipoze ganny met an plas an Zen, e travay pour annan en trwazyenm landfill Providence ki pou ede zer salte pour sa prosen 10 an pe ganny finalize. Sekreter Prensipal Lanvironnman, Alain de Comarmond, i dir ki i osi annan bann polisi e lalwa ki zot pe travay lo la ki pa pou neseserman vin avek kou lenvestisman. Sa i enkli polisi levy lo lenportasyon bann boutey lalkol an ver e plan global zestyon salte. Main lanfaz, si ou le, anba sa plan, se pour reoryant en pti pe ki mannyer salte i ganny manage Sesel. Parey zot kapab tande dan lemonn, i annan en nouvo konsep ki pe promot en lapros sirkiler dan lafason ki salte i ganny zere. Donk, i annan plizyer laspe ladan ki pou determin ki mannyer nou pe ale dan lefitir, me osi pour vwar sa ki nou pe fer konmela, ki mannyer nou kapab amelyore. Lotorite pe osi kontinyen proze drenaz La Digue ki pe ganny finanse anba Environmental Trust Fund e pe kout 10 milyon roupi. I annan bann proze, si ou le, ki ti la, ki ti bann sitiasyon ki ti arive pandan letan Felleng, ki nou pa'n kapab fer pour rezon petet bidzeter. Now, avek larzan ki nou pou resevwar, nou kapab travay dan kominote, lo bann pti semen, dan bann landrwa rezidansyel, dan bann housing estate, kot malgre nou annan sa bann si ou le, sa bann lenfrastriktir ki'n ganny fer, me zot still pe ganny flooding akoz zot napa en koneksyon. En proze ki antyerman pe ganny finanse par sekter prive i proze fotovoltaik dan lagon Providence. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi, Tony Imaduwa, in dir ki se en lakonpannyen etranze avek son partner Seselwa ki'n ganny kontra ki ekspekte sinyen an Me. En proze ki ava ede avek target nasyonal pour prodwi 30% elektrisite atraver lenerzi renouvlab ver 2030. I en what we call an IPP, Independent Power Producer. E zot pou finanse, design, konstri e operate sa plant over a period of 25 an. Lenerzi ki ganny prodwi par sa sistenm i ganny vann avek PUC a en pri ki allow zot pour rekiper zot lenvestisman. So, tou risk i tonm lo zot. So, i en form power procurement, i en form ki i tir sa komitman finans lo nou, me ou pa sitan. An se ki konsern prodiksyon elektrisite li menm, Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, in dir ki apard proze lo Ile de Romainville, zot pe osi eksplor posibilite servi gas LNG dan plas delwil HFO pour prodwi elektrisite dan sa prosen 3 a 4 an, ki en lenvestisman ki annan rannman. I bokou pli prop ki heavy fuel oil ki nou pe brile ozordi. I pou pli bon marse, e an se ki konsern stabilite pri e osi garanti sa supply LNG, i bokou pli favorab pour nou, etan done ki dan larezyon i annan bokou bann pei dan Lafrik Lest ki pe vwar en kantite zizman LNG. Sa minister i ekspekte travay lo sa bann proze sa lannen e pe swete ki lezot lorganizasyon ouswa lazans eksteryer i a enterese pour donn zot led. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin in entrodwir en komite pour kontrol lo lans. Sa komite pou responsab pour met en pe lord e kontrol lo bann aktivite ilegal oubyen menm ki pa zoli pour zimaz lendistri tourizm Sesel. Bann manm sa komite, ki konpri diferan lotorite, ti zwenn pour premye fwa dan en rankont pour zisteman diskit plan sa komite, Beach Control Committee. Sa komite ki minister responsab pour tourizm in deside met an plas an vi bann konplent ki touris e menm Seselwa i met a zot latansyon lo size aktivite ilegal oubyen polisyon ki arive lo bann lans, i konpri reprezantan Minister Tourizm li menm, Departman Lapolis, Minister Lanvironnman, Lotorite Plan, Lotorite Lasante Piblik, Gouvernman Lokal, Lasosyasyon Biznes Praslin, Lasosyasyon Biznes La Digue, Lasosyasyon Lotel ek Tourizm, Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, Lotorite Park Nasyonal, Ladministrasyon Sekirite Maritim ek ESA. Zot ti rankontre pour premye fwa pour zisteman diskit plan sa komite, malgre ki pa bokou zot ki ti'n rann lapel pour sa rankont. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, in dir ki sa komite i enn ki vreman enportan pour lendistri tourizm Sesel, ki promouvwar nou lans konman enn bann prodwi pour anmenn touris. Lapros ki nou pe fer, premyerman, pour get bann iconic beaches, bann lans ki pli ganny frekante. Sa i pou priyorite. Me selman si i annan en konsern ki pe leve dan en lot lans, par egzanp, sa konsern tapaz, sa osi en gro konsern. E i paret ki ler en konplent i monte regarding tapaz, then nou pa tro konnen si lapolis ki pou deal avek, si lanvironnman ki pou deal avek, si pou tourism ki pou deal avek. So la, ler nou tou nou pe asiz lo menm latab, then nou kapab dir, be, lekel responsabilite lekel pour fer bann keksoz arive. E wi, si i annan konsern ki pe arive dan bann diferan lans ki ganny brought to nou atansyon, nou pou deal avek. Selman laplipar nou pe regard bann, sirtou bann lans ki pli frekante, sa ki nou pe target lo la. Lasosyasyon Lotel ek Tourizm i osi vwar ki en tel komite ava ede met en serten kontrol lo bann lans, ki an retour ava gard bann lans konman sa prodwi inik ki Sesel i promouvwar e ki an retour anmenn touris Sesel. The main focus ler nou fer advertisement pour Sesel, the beach, sa menm sa ki kliyan i vin isi. Savedir, ler nou war travel agent oubyen nou koz avek kliyan, zot dir nou ki zot feeling ler zot vin isi. E sa menm sa ki nou ti a kontan eksplik avek sa komite. I Byensir, nou bezwen devlopman, nou bezwen met toilet le pli enportan, me selman nou bezwen kit lans parey i ete. Pa met beach bed, pa met parasol, pa met sa bann zafer. Akoz sa menm sa ki fer nou unique. Donk sa i en very strong point ki lasosyasyon i voudre met devan. Parey zot pe dir beach bed, sa konsern ti monte dan en previous meeting, e i annan dimoun ki pa agree avek sa. Eski sa i vedir ki petet sa komite i pa pe vreman ekout lavwa nou sitwayen, me plito lo kote tourism? Kekfwa nou bezwen eksplike sitwayen akoz nou pa devret met beach bed, akoz nou pa bezwen met diskotek obor laplaz, akoz touris i vin Sesel, i akoz son unique. E met beach bed, alor zot kapab al Itali, zot kapab al Lespanny, zot kapab al, ou konpran mon pe dir, sa keksoz ki isi, se ler ou ariv lo lans, napa nanryen. I parey bann kart postal ki nou vann, i parey piblisite ki nou fer deor. Si ou vin lo lans, fer konmsi Grand Anse, La Digue, par egzanp, e ou war en santenn beach bed avek en santenn parasol, be ou pou dezapwente akoz pa sa ki ou'n ekspekte. Sa menm sa ki mon ti voudre eksplike avek dimoun isi. I pa, mon konpran zot anvi fer biznes, me selman al pli lwen ki zis biznes. Konpran akoz touris i vin isi. I vin pour sa menm, akoz lans i unspoiled. Enn bann plan sa komite, apard kontrol aktivite ilegal lo lans, se pour met twalet piblik e landrwa pour sanze lo bann lans ki byen ganny frekante. Gouvernman pe fer sir ki bann etidyan ki'n termin zot letid dan lendistri tourizm kot Liniversite Shannon, Elon, i ganny sa loportinite pour zwenn lekip management senior dan bann gran lotel. Minis responsab pour tourizm ti dir sa pandan en rankont avek general manager bann gran lotel e reprezantan bann etidyan ki form par sa ki apel en Mentors Committee. Bi sa komite se pour fer sir ki sa bann etidyan i ganny sa sipor maksimonm avek gouvernman e sekter prive pour devlop zot karyer. Depi ki progranm kot bann etidyan i swiv kour otelyer kot Liniversite Shannon an Irland ti komanse 10 an pase, i annan 74 etidyan ki'n termin zot letid avek sikse kot sa liniversite. Ladan i annan omwen 38 ki pe travay dan bann gro lotel, swa dan pozisyon loperasyon lotel, setadir departman housekeeping, front office, departman manze, labwason, parmi lezot, e osi dan bann pozisyon management, setadir nivo asistan manager oubyen pli o. Gouvernman i anvi ki ler sa bann etidyan i termin zot letid, zot pa al fer en lot travay, me plito zot met an aplikasyon sa ki zot in aprann e ganny sa sans pour devlop plis zot karyer dan bann gran lotel pour ariv lo nivo management. Pour ankouraz zot, Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, i dir ki depi 2018, gouvernman in lans plizyer progranm, kot zot in etabli en saler de baz pour sa bann graduate e osi en progranm devlopman karyer pour bann travayer dan bann lotel. I annan bann lotel ki pe mars tre byen, kot bann manrmay in ganny sans, zot in progrese e zot in arive lo nivo managers. I annan ki lo nivo asistan manager e i annan ki lo supervisory level. E nou, bann ki pe fer byen, nou toultan remersi zot e nou congratulate zot pour en progranm parey. Pour bann ki pa pe fer sitan byen, nou travay ek zot, nou fer bann meeting one to one, konmdir Angle, e nou diskit sa bann keksoz e vwar ki mannyer nou kapab fasilit keksoz pour les bann manrmay progrese. E anmenmtan nou travay ansanm ek Minister Lanplwa pour fer sir pour dir annan en kordinasyon an zeneral. Lotel Cat Seasons ki sitye Petite Anse, Baie Lazare, i annan an se moman set etidyan ki'n termin zot letid kot Liniversite Shannon e ki pe travay laba pandan sa bann dernyen lannen. De zot in ganny promosyon lo nivo management dan resours imen e finans. General Manager sa lotel, Marcel Ostenbrick, in dir ki pandan rankont avek Minis, zot ti diskit progre ki sa bann etidyan in fer, ensi ki sa lanvi pour zot progrese dan zot karyer. That is the idea, yes, to see which graduates fit best with our culture, with our environment, and that we want to enhance with them further. And it's also about selecting the person, if it's a culture fit to the hotel, if that person wants to work with Four Seasons or not. It's also something that we're very particular about, but we want to have the best candidates for the best roles. Lauren Esparon i enn bann reprezantan bann graduate Liniversite Shannon ki ti asiste sa rankont komite Mentors. I ti resaman ganny promosyon pour vin manager dan resours imen kot lotel Four Seasons. Sa in vin apre ki'n swiv en progranm progresyon. Mon'n retournen, mon'n zwenn Four Seasons 5 an pase, well, 5 an edmi, e mon ti tourn konman en manager in training. So, mon'n swiv en progranm ki zot etabli pour bann etidyan Seselwa ki swiv sa progranm avek Shannon College e STA. E i en progranm 1 an. E apre sa, mon ti ganny mon pozisyon konman assistant manager in human resources. E la, recently, mon'n ganny promote pour vin human resources manager. E the good thing about sa bann training ki nou ale laba, ki nou fer STA avek Shannon, i se ki ou aprann tou keksoz ki annan dan lotel. Ou pa aprann en departman spesifikman, e ler nou retournen, basically, nou kapab travay dan nenport pozisyon, dan nenport departman ki annan dan en lotel. Minis Dogley i dir son minister pou ranforsi plis sa progranm progresyon. I dir in vwar pour li menm mannyer sa pe ale atraver vizit ki'n fer kot bann lotel e ki pe kontinyen sa lannen. Liniversite Sesel, UNISE, i lans en National Academic Olympiad avek bi pour ankouraz bann etidyan segonder ki doue akademikman fer konpetisyon antre zot. Sa lazournen konpetisyon akademik pou rantre lo kalandriye UNISE le 14 Mars e pou koensid avek laniverser Albert Einstein. Who was Einstein? Apre en pti ezitasyon, bann etidyan ki ti prezan kot lansman National Academic Olympiad ti ganny larepons sa kestyon. I posib ki sa kestyon i monte osi zour National Academic Olympiad i ganny organize le 14 Mars. Rezon par deryer sa linisyativ Liniversite Sesel se pour donn bann etidyan segonder ki doue akademikman en mwayen pour fer konpetisyon antre zot. Sa konpetisyon pou santre lo bann size ki montre dan bann lekol, parey Angle, Franse, Zeografi, Matematik ek ICT. Ou war bokou platform kot bann zanfan ki bon dan spor, dan kiltir, zot zwenn ansanm. Me kan ki en group etidyan ki bon akademikman? Akoz dapre tou, nou al lekol pour devlopman akademik. Alor, kan nou anmenn zot dan en platform, pe compete, pe partisipe, pe fer konpetisyon akademikman. Pou annan de kategori, S1 ziska S3, e lot kategori i pou S4 avek S5. Pou annan sis etidyan par lekol, trwa fiy ek trwa garson. Dokter Valentin i dir ki Liniversite Sesel in fini pran kontak avek bann lekol Leta e prive pour ganny zot partisipasyon pour sa premye edisyon National Academic Olympiad. E se bann profeser liniversite ki pou diriz bann konpetisyon. Nou pe al dan bann lekol, sirtou bann lekol segonder, enn par enn, pour nou kapab dir zot egzakteman ki mannyer sa pe arive, pour zot kapab partisipe. Pour le moman, repons i ankor en pti pe lant, me selman nou prezimen apre ozordi, i pou en lot zistwar. Apard bann konpetisyon akademik ant bann etidyan, pou osi annan lezot aktivite, par egzanp, bann lecturers pou organiz latelye pour bann paran ek zanmi sa bann etidyan, pou osi annan aktivite pour bann zanfan pli pti. Dokter Valentin i dir ki dan bann lannen ki pe vini, bann etidyan primer e sant profesyonnel pou osi kapab partisip dan sa levennman ki pou pous bann etidyan talante akademikman lo en lot nivo e poukwa pa partisip dan en Academic Olympiad enternasyonal. Zournalis renonmen lasenn televizyon CNN, Richard Quest, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure bomaten. Quest i dan pei dan kad tournaz progranm Quest's World of Wonder. Prezidan Faure avek Msye Quest in diskit en levantay size, depi tourizm, sanzman klima e lekonomi an zeneral. Msye Quest ti osi eksplik Prezidan bann detay son proze isi. In al vizit bann zil parey Bird, Praslin e La Digue e osi fer diskisyon avek plizyer zofisye gouvernman, an kontan Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, e Minis pour Tourizm, Didier Dogley. Progranm ki Msye Quest pe fer lo Sesel pou pase lo CNN an Avril. We try and balance parts of the world with good stories, with interesting people. So we met John Wilkins, the gentleman who's searching for treasure. We're talking to a wedding planner this afternoon about that, about the intricacies of that. We're talking, we met environmentalists, conservationists over on Praslin. All of these things have pulled together. And at the same time, I've taken the opportunity to learn about the issues of Seychelles and to talk to various ministers and indeed, of course, the President. E weekend, Richard Quest ti La Digue, kot i ti pe filmen en konponan son progranm lo Sesel. In dir ki Sesel i fasinan, i parey en bizou e en paradi ideal pour vin fer lindemyel. Toudmenm, i dir ki tro bokou devlopman dan sekter tourizm i kapab afekte pei. Progranm ti konmans filmen lo lasose Lapas La Digue, e Quest i ganny dirize par son lekip de dimoun, sa i enkli Samantha Bresnahan, senior producer, ki ti pe ansarz lezot lozistik e pe zwe rol kordinater, e cameraman, zournalis, Beau Malloy. Tournaz ti kontinyen kot Tatis, e la Quest pou lwe en bisiklet e konmans pedale. Lekip ti pe filmen dan en club car, ziska ki nou ti rezwenn zot lo enn bann pli zoli lans an Source d'Argent. I think the word is treasure. We are here to make another in our series, Quest's World of Wonder. And of all the places we've been to in the past year, I think this place perhaps comes the closest to the traditional idea of World of Wonder. The most phenomenal beaches, phenomenal scenery, crystal clear water. But we are here to understand the DNA. We know it's beautiful. We know this place is stunning. But what about the people and what makes it tick? I fer premye fwa ki sa zournalis i vizit Sesel. I think it's a fascinating island. I think it's truly fascinating. First of all, you've got the whole history of how it's founded, how it's discovered, and you have these so-called dueling colonial forces of the French and the British right the way through. Hence, French is spoken here. A lot of things are French. And then you get the British, and then you get the Creole. And so you've got Africa, Caribbean, Europe. It's a real melting pot of different things at the moment. And at the same time, you're a bucket list place. People want to come here. This is on most people's bucket list. If you are asked to describe Seychelles as a travel destination, what would you say to them? Perfect paradise. I think it's perfect paradise because, but there are some caveats to that. There's not a huge amount to do here besides natural history, you know, water sports, the enjoyment of the water, fish, marine, mountains. But if you're coming for large amounts of nightlife, I don't think this is the place. But that's why it's a honeymoon place. Toudmenm, Quest i dir ki fodre fer atansyon akoz tro bokou devlopman dan sekter tourizm, sa ki nou dir an Angle over-tourism, i kapab afekte lanvironnman pei. And you succumb to over-tourism and you ain't getting it back. So when the tourism industry, when the tourism department restricts the number of hotels, when they restrict Airbnb, or when they restrict a number of arrivals, or there are rules about plastic, or rules about... There are parts of the world I will not mention that had all of this and then managed to ruin it with over-tourism. You are on the cusp of making that choice yourselves. It's your choice to make, but like virginity, once it's gone, it's not coming back. Quest ti fer sir i naz en kou dan delo sale an Source d'Argent. E pour bann dimoun ki kontan vey progranm Richard Quest, parey nou dir pli boner, sa progranm lo Sesel pou pas lo CNN an Avril. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in fer en sesyon spesyal ozordi kot in ekout trwa dimoun, sa i en temwen e de konplenan. Bomaten, sete Basil Savy ki ti donn son temwannyaz atraver Skype. Temwannyaz Msye Savy bomaten ti pou fer serten klarifikasyon e koreksyon lo serten non ki i ti'n mansyonnen oparavan ler i ti pas devan komisyon pou donn son temwannyaz dan ka konsernan lanmor Simon Desnousse. Premye pou pas devan komisyon apremidi se Madanm Regina Lepathy. Madanm Lepathy pa ti'n oule montre son figir lo lekran ler i ti pe donn son temwannyaz. Madanm Lepathy ti'n anmenn ka konsernan lanmor son garson Timothée Lepathy, en solda ki ti ganny brile kot prizon Union Vale. Madanm Lepathy i dir ki sa lensidan ti ariv an 1980, me i pa mazin son dat egzak. Zour ki ti ganny brile, son aswar, tar, apepre 7 er diswar koumsa. Ti vin de ou trwa solda. Ti vin dan lakour. I dir mwan, mon piti in ganny aksidan. Zot dir mwan i lopital, in ganny aksidan. Prezan enn mon fiy i dir mwan, konmsi fodre anmenn lenz. Zot dir pa bezwen lenz. Prezan mon fiy i demande, i dir, be ki sa lopital ki pa bezwen lenz? Zot pa dir mwan nanryen. Madanm Lepathy i fer resorti ki ler ki ti ganny dir ki son garson i lopital, i ti desann anvil, me i ti'n tar, alor i ti dormi kot enn son neve e al lopital son lannmen bomaten. Ler i ti ariv lopital e vwar son garson, i ti demande ki mannyer in ganny brile, e la i ti ganny dir ki Timothée in ganny brile avek sigaret. Li mon garson, apre i ti koze. I dir mwan, i ti'n al pans son lipye. Ler i tournen, in ariv en pe an retar. I dir zot pran li, zot ti met li dan kaso. I dir ler in met li dan kaso, i dir apre zot al larg li. I dir li, i ti santi en keksoz fre lo li. Apre, in tonm san konesans. I pa'n konn nanryen konmsi ki'n pase. I pa konnen ki sa ki zot in anvoy lo li selman. Zot, mwan, dapre mon lide, ler zot in anmenn li lopital, zot krwar in fini mor. I pa pou koze konmsi. I pa ti ni fimen, i pa ti ni bwar. Zot ti dir in bwar de boutey KWV, apre fimen, sigaret, konmsi in pran. Be ler ou al dan kaso, pa ti touzour annan lo ou. Apard ki ganny dir ki son garson in ganny brile avek sigaret, personn pa'n dir Madanm Lepathy nanryen ankor. Mon ti demann pour mwan war Prezidan, zot pa ti les mwan war Prezidan. Mon ti demann pour mwan war Ogilvie ki ti sef larme la. Zot pa ti les mwan war. En Mascarenhas, i demann mwan si mon le fer Prezidan lager ek son minis. Ler mon ti demann pour mwan war Ogilvie. Madanm Lepathy i dir ki dapre ki li i konnen, larme pa'n zanmen fer okenn lanket pour konnen ki vreman in arive avek son garson e zis dir ki in ganny brile avek sigaret. Apremidi, in osi annan en lot konplenan ki'n prezant son ka devan komisyon, me sa i ti fer dan en sesyon prive. En delegasyon o nivo dirize par Sekreter Deta pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Patrick Payet, pou aparti demen asiste 34yenm rankont group Global Forum Peer Review, OECD. Sa rankont pe organize par Forum Global OECD lo latransparans e lesanz lenformasyon dan domenn taks. Sa delegasyon pou bezwen defann pozisyon Sesel lo rapor demann pour esanz lenformasyon. Forum Global OECD in fer sorti ki serten definisyon dan lalwa propriyeter benefisyel pa ankor, pa an akor, pardon, avek standar enternasyonal. Gouvernman in fini met en nouvo prozedlwa lo sa size devan Lasanble Nasyonal. Dezyenm, gouvernman i bezwen anmenn lezislasyon ki pou demann tou lakonpannyen biznes enternasyonal i gard zot bann lenformasyon finansyel isi. Msye Derek Ali i nouvo anbasader Sesel pour Laswed. I ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Lerwa Carl XVI, pardon, Gustaf, kot Pale Rwayal Stockholm semenn pase. Anbasader Ali in, lo non Prezidan Danny Faure e pep Seselwa, eksprim lapresyasyon pour lasistans ki Laswed in donn Sesel pandan plizyer lannen. E Lerwa Gustaf ti pli partikilyerman enterese avek progranm proteksyon lanvironnman Sesel e mazin son dernyen vizit ki ti fer isi an 1996. Anbasader Ali ti osi fer rankont avek plizyer lezot o zofisye dan Minister Zafer Etranzer Laswed, kot zot in eksplor posibilite korperasyon ant le de pei dan lefitir dan diferan domenn. Sesel avek Laswed i annan en progranm korperasyon ki ganny dekrir konman aktiv dan domenn lasante, tourizm, ledikasyon, kiltir ek spor. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen, sa pou demar avek dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan e dirizan zafer gouvernman Charles de Commarmond ki pou donn zot repons lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Faure ti fer Zedi pase, apre pou tour bann lezot manm dan Lasanble. E parey labitid, sa pou pas an direk lo Radio Sesel ek lo SBC 2. E avan termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima in donn detay lo bann diferan proze anba son minister ki Prezidan Faure ti anonse dan son ladres lo Leta Lanasyon. En komite pour met lord ek kontrol bann aktivite ilegal lo lans in konmans zot travay dan en premye rankont. Minis Touris in zwenn General Manager bann gran lotel e reprezantan bann etidyan ki'n termin zot letid Liniversite Shannon pour donn sipor sa bann etidyan pour ed zot progrese dan zot karyer. UniSey i lans en National Academic Olympiad pour ankouraz etidyan segonder ki doue akademikman fer konpetisyon antre zot. Vwala, se avek sa ki nou termin bilten pour ozordi. Nou remersi zot pour swiv. Donk, en pti moman, nou pran nouvel sports. Parey mon'n dir, mersi pour swiv sa bilten e pas en sware agreab.